olosho nemayiolo nanu enaikununo. Mokure taata eetae olayioni oidim aitasho atejo kiti mokure inyiali ele osho. Mokure eetae olayioni oidim aitasho nejo mesipa ina nagirae aitaas iltung'anak. Meeta olayioni oidim tenakata aitasho atejo manyorraa enaasita sirkali. Kitijing'a apa pooki ormambuli nikijing imbenia oltung'anak neeku etaa ore entoki muj naimu enkutuk ino naa iopiro pemejo ake iltung'anak otii erikore e taifa eji ninche iyarita ashu olosho loltung'anak orikito enakop ninche iyarita. Kitaa iltung'anak oyopu inkeek nikiyopare nikiyopare sanagi nikiyopare inkajijik pemeji ake ore iyie ira oleng'ania nimigira ai support olosho loltung'anak orikito enkop. Tayiolo taadii ajo iye ake. Ore enkuretisho niata nimimitunye inkera inonok, nimimitunye inkulupuok onkishu, nimimitunye likae tung'ani, inkolong'i ake iyas iyie piilo anaa irkulikae nikipuo pooki. Amu kelo olopeny nelo orkuret. Ekitotona anaa suuj. Netoishote intomonok ormaasai, neu ilayiok lemeikenayu. Etaa nkituak naikash saai tiatua ele osho likitii. Naa kemena kake keme ake pesho amu etaa nkituak naikash. Ataa enkitok name tenemiri enkop, naa enkitok name teninyiali ilayiok lenye, naa enkitok name teninyiali entomononi enye, naa enkitok name tenemitikini enkerai enye sukuul. Ore iyiook ilewa kitaa irindiki looloshon, nikitaa irindiki loltung'anak otii erikore. Ore entoki e musho nayieu naimaki naa kayieu naliki intae ajoki ore taata kuanzia ena wiki nalotu.